nukpɔlawo, míegado ŋudɔ tɔxɛ ne mi. Míeɖo ɖoɖoa akpa evelia yi ke wòle be míaƒo nu tso gbɔgbɔmenya kple ŋutilãmenyawo ŋu. Abe ale mienyea, mía tɔwo, mía nɔvi Prophet Dr. Ebenezer Dzakofi yi ke nye Shekina Herbal Center dɔdzikpɔla, egage ɖe mía dzi egbea. Míege ɖe ƒe yeye me be wòaxlɔ̃ nu mí ale míanya zɔzɔ, ale míate ŋu anɔ míaƒe aƒewo me, gologui yiwo me míele kple míaƒe dɔwɔƒewoa, ehiã be ɖɔkta na a aɖo aɖaŋu ne mí ale míakpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie. Ta egbea, e magblɔ be míaƒo nu tso amatsiwo ŋu, gakea wobe nya seto menya baka ye o, alo nuxlɔ̃amenya enyo be ame ɖe naxlɔ̃ nu wò be nànya afɔɖoƒe, nànya zɔzɔ le agbe me. E alee wòawɔe be màgage ɖe kuxi aɖewo me oa? Ne wòƒo nu na ye nèsea, ade edzi o. Ta mía ado wezɔ na Prophet Doctor Ebenezer Dzakofi, Shekinah Herbal Center dɔdzikpɔla, ale be míayi ɖe dzeɖoɖoa dzi. Ɖɔkta wezɔ. Eyo, leke ele dɔ dzi. Mía hã míelia. Ewoe ʋe ŋkɔ dom ɖe dzi. Akpe. Mawu nayra wò. Eƒe na mi. Eva yi ava do go mi. Ɔna yeyea medo go haɖe ko. Le ɖoɖo ya dzi. Awo ye nye dze gbãtɔ. Míagado go aleka. Nàgadze tugba ganɔ kpɔkpɔ le radioa dzi ƒɛƒɛ. Gake ƒe lia wɔ edze be nu ma fia be nènye nyagbosue nyɔnu fia edze be woade ɖe dziwò. Ame gblɔe nu elɔme lɔme koe ne wò. Yo, míaƒe nukpɔlawo, eh, ɖɔkta. Ami. Egbea, ewɔ nam be nya yi nèdi be yeaƒo nu tso eŋu ne mía, enye nya vevi aɖe yi ke wòle be gbetɔ ɖe sia ɖe nake to ɖi, wòake ŋku ɖi be wòakpɔ mí. Egblɔna be naɖo yiwo míewɔna yi ke hena kuxi kple dɔlélewo vena na mí. Medi be míadze egɔme tso ŋutilãkpa dzi. Ale yi nu yi ta megblɔ nenema nye naɖewo li ke míewɔna. Ga yi me nàɖu nu, nu yiwo míenona, nu geɖegeɖe yiwo míewɔna zi geɖea akpɔ be wohena kuxi vena na mí hafi míayi ɖe gbɔgbɔmekpa dzi. Menya be agbea me ŋutɔa, gbɔgbɔme kple ŋutilãme ye li. Ta medi be míakpɔ ŋutilãmetɔ gbɔ gbã. Míaƒe nuɖuɖu menya be ehiã ale gbegbe. Ga yi me míeɖuna nu kple nu mawo, eya wɔnɛ be míaƒe kidney kple liver kple míaƒe lãme alo sodza yiwo le míaƒe lãwo mea, womete ŋu hewɔna avu ɖe mía ta o. Nyateƒe. Meɖe kuku míatsɔe ɖeka ɖeka ɖeka. Yo. Magblɔ be amegbetɔ aɖu nu, ano tsi eye wòakpɔ lãme. Míaƒe dɔmenuwo hiã nuwo wòxɔ na ŋutilã ƒe ŋusẽ nanɔ dedie. Ke ɖe ɣeyiɣi aɖewo lia míɖua nanewo noa nanewo yi ke menyo o. Le kpɔɖeŋu me, ne èfɔ ŋdi kanyaa, edze be nàno tsi gbogbowo gɔ̃ hã hafi ava le tsi le miniti 30 megbe ne ebia le tsi ŋdi kanya ko. Àno tsi fine. Even ne èfɔ me fũ ne èno tsi hã menye problem hafi o. Ke sẽ ko nèvɛ le tsi. Enye mewɔnɛ ya boŋ. Ne mefɔ le aba dzi ko mano tsi hafi mayi ava klɔ. Hafi ava le tsi. Ekpena ɖe ŋutilã ŋu, eɖea nanewo dɔgo to fifia me. Fifia vi aɖe naƒo ɖe wò ko ke vɛ le tsi. Ke ehiã míano tsi gbogbowo le ŋkeke me. Ke ne zã doa, míame tsiwo nono nade dzi kpɔtɔ elabe ɖomahĩa nanewo fu ɖe ne wò dɔme, kidney, kple tɔme yi ke ɖuɖɔ mele dodom nyuie o ta. Ne eva no tsia fũu akpa le zã mea, eva wɔ nɛ be ame aɖewo lia kpekpe kple tsi va zina ɖe lãme na wo kɔa woava ɖea fu na wo. Susu ma ta ŋdi kanya ƒe tsia ehiã kpakpa, wòhiã ŋdɔkutsu hã ke zã me tɔ nano a reduce. Fifia míaƒe nuɖuɖuwo hã le ŋdi mea ate ŋu akpe. Le ŋdɔkutsu me ate ŋu akpe zã ma míaɖe dzi akpɔtɔ. Ke mía ame aɖewo le kpɔɖeŋu me polisiwo woyi dɔ me first out tso ŋdi ga 6 se ɖe ŋdɔkutsu ga 2. Ke wogayi second out ye nye ŋdɔkutsu ga 2 se ɖe zã ga 4 eye second out. Zã ga 4 ma wòkpã eva aƒeme woɖe ɖe ŋu nu woɖe akple kple azidetsi wòɖu. Ame aɖewo kple amia fufu zã ma me kura. Ame aɖewo ɖuna nukpotsi lolo kpekpe aɖewo koa. Ne ewɔ nenema kpekpea va dzina ɖe míaƒe ayikuwo, kidney kple liverwo dzi. Womete ŋu kpɔ ŋusẽ wɔ dɔ nyuie o. Ke emawo ƒomevi wɔnɛ be wò ɖuɖɔɖɔɖɔ hã dzi va ɖena kpɔtɔna. Kɔa ne wò ɖuɖɔɖɔɖɔ ɖe kpɔtɔa, ke meva nyo o elabe nenye be nuɖuɖɔɖɔ nyuiea ye wòɖena nu gbegblẽwo hã doa go míaƒe lãme. Míaɖu atikutsetsewo hã, fruitswo sugbɔ. Gbawo tso gbe míenɔ atikutsetsewo ɖum, Ghanatɔ, míatɔ afiatɔ. Elabe ɖewoa míese be ne wotso fi mɛ gbɔɔ, eɖe fu ne mane tɔ le afi ma. Ale be ne míaɖu míaƒe Ghana nuɖuɖuwo kɔ bene wòade mía dzi le míaƒe lãmenyawo me. Edze hã le míaƒe nuɖuɖu mea, Mía ame aɖewo dzeɖuɖu vivina mía ŋu. Gake ne dze va sugbɔ akpa ɖe lãme na mía, ehea dɔléle viviviwo vana na mí. Aɖuɖɔtui me dɔléle nye dɔléle aɖe ƒomevi yi ke míaƒe nuɖuɖu kple nunonowo hena vɛa, ewuna ame, egblẽa ame dome. Wò ame yi ke wòle ŋutiwò xoxoa, wò ŋutɔ kpɔ ale yi ke nè veve semee ɖa. Urinary tract infection, UTI, wò ŋutɔ kpɔ ale nè, wò ame yi ke wòle ŋutiwò fifia kpɔ ale nè veve semee ɖa. Eya ta ne me nu xlɔ̃m na ame yi ke mele ŋuti aɖeke o edzi vɔ esia nya be mídze agbagba míadze aʋa ɖi ne aʋa megatsi mí o. Ano tsi anye tsi nyui nono, adze agbagba nano amagbe aɖewo yevuwo be diuretic herbal preparations alo yi ke fia be no be diuretic-a, any herb capable of inducing proper urination. Amagbe ya ana be nàte ŋu adɔ ɖuɖɔ nyuie. Ke ne ewɔ nenema ko, nu gbegblẽwo yi ke ƒoƒo ge ɖe ɖuɖɔtuia mea, wo katã wodzodzo ge. Elabe ne wòtsɔ afi ma yi ke ha infection va ɖea fu na mɔwo fũu va damage na míaƒe nuwo tso aŋɔmekpa dzi gblɔm mele. Eya ta míanye nuɖuɖu, míanye nunono. Ke ne ɖu nu kpekpe zã maa, nu yi wòva hena vɛa, ete ŋu hena suklidɔ hã vɛ. Ete ŋu hena cholesterol ɖeame, nu geɖe vɛ na mí kpekpe kple tɔmewo. Ame li ne wòazɔ fia na eƒe afɔ, fɔkpa do go afɔ nɛa, menyana o. Ame aɖe hã lia ne wòazɔ eye wòdo afɔkpe dzia, menya be yedo afɔkpe dzi gɔ̃ hã o. Afɔku titri yi gbaa elabe ʋukawo me katã exe arteries wo me xe block, clotting. Edze be ʋua natso míaƒe afɔƒo me ayi atrɔ ayi ɖe dzia gbɔ, ayi tame, agato dzia gbɔ agava anyigba anɔ yiyim up and down. Ke ne be eʋukɔ sakɔ aɖewo le eme, clottings aɖewo le emea, ehea eʋuka be mamia, ʋusugbɔdɔ, suklidɔ kple gbagbadɔ, nuwo katã va vana. Eya ta míalé be ne míaƒe nuɖuɖu kple míaƒe nunonowo hã. Ɛ̃, nu kawoe wòle be míanɔ ɖuɖum edziedzi be míakpɔ lãmesẽ? Le enuɔ ŋkɔ yɔyɔa, èkpɔ be ne meyɔ atikutsetsea ye Mawu kɔ wɔ míe. Eya ta ne. Egblɔ nɛ be míenɔ Adam kple Eve nɔ Eden bɔ ma. Eden bɔ ma, atikutsetse mawo kɔ training míe. Eye egbegbegbe hã nubabla yeye alo communion hã atikutsetsewo kɔ wɔe. Ale be ne míɖu nanewo abe aɖiba, aɖiba tso eƒe ke va se ɖe amagba katã enye anthelmintic, yevuwoe gblɔe. Gɔmee nye be enu yi ke ana be awu vɔkli kple nugbagbe viviviwo nɔ míaƒe dɔ me, flagyli kple tɔme dɔ dɔ kple vi nugbagbewoa, aɖiba ƒe eƒe ke va se ɖe eƒe amagba ekle le míaƒe dɔme ŋu o. Eya kpɔ be aɖiba ŋutɔ hã ne eɖuia, taflatse ada afɔdzi nyuie. Ye gblɔm mele elabe gbaɖegbe míaƒe dɔme kple vi dɔme ƒe nanewo nɔnɔ woawo ke bɔna suna gbɔ wɔna constipation alo atsidɔdɔ. Eya ta aɖiba ŋutɔŋutɔ blibo katã enyo ale be míanɔ zazãm. Gbawo tso gbe. Ame aɖewo complain gbesiagbe eƒe dɔme, gbesiagbe eƒe dɔme. Aɖiba nenye wò nuɖuɖu, mango nekpe ɖe eŋu faa. Atɔtɔ ya ye hã nyo. Citric acid ta mèganɔ ɖum ɖe dɔme dɔmeɣi dzi o. Ale be eyawo ƒomevia wokpena ɖe mía ŋuti. Míanɔ amagbewo, aŋuti hã nyo. Vitamin C ema. Mele koe vitamin C. Ale be aŋuti enyo. Míawo ta kpɔ ga aƒo aƒle nu xɔasi mawo abe pomegranate mawoa, emawo hã enyo, bitter gourd enyo, bitter lemon enyo, watermelon enyo na mí, watermelon enyo na mí. Ale be leke woyɔnɛ kotombre mawo, kantose, megblɔnɛ gbe sia gbe, eya míatɔ blewo kɔ ƒoa dedetsi wòle wuliwuliwuli ne eŋu mele lãme na o. Wobe haemoglobin content a le less. Ne ɖeka to si ma neno ko alo na blend kple negbotsi kɔ e replace ge akpɔ ʋu le lãme nyuie wò ŋutɔ ŋutɔ wò ʋu na dzi ɖe ʋu dzi na wò. Ɖɔkta, míese be nu mawo fifia ale wo do na woa, wo ɖe fu. Eta be Ghana tɔ. Ahaa. Ghana tɔ. Ta míaɖui wòasɔ gbɔ alo ɖeko míaɖui moderately. Ee, moderately a, ye míaɖui especially in the night. Nu ɖesiaɖe ne zã do la reduce eƒe eɖuɖua. Ɛɛ, nuɖuɖu aɖewo dɔna tso afi mɛ vana. Ema mígblɔ medzo míanɔ míanɔ kɔm. Nufiame le tamatu ya teƒe. Ghana ƒe fruitwo, Ghana ƒe vegetableswo alo agblemenukuwo, kotoble kple tɔmɔ míanɔ wo ɖum nyuie kɔa mínɔa ŋusẽ me. Akpɔ míatɔ amewo ke ne le kɔƒe godzi ke Woawo nye bladzo, kotombre kple nuwo kple mango nuwo ɖi. Wo lãmesẽ nana wo dugã me tɔwo zi geɖe elabe mílɔ̃na be míaɖu atikutsetsewo fũu o. Ehiã be míaɖu atikutsetsewo bena wòade mía dzi. Yo, ke eyi nègblɔ ŋutilãmetɔ ne mía, mebe agbe ya ma, eye wò ŋutɔ hã gbɔgbɔmedɔdalae nènye. Èdana gbɔgbɔmedɔ kpakple ŋutilãmedɔ siaa. Eya ta megblɔ nɛ sia be ame yiwo gbɔgbɔmedɔ kple ŋutilãmedɔ le fu ɖem na woa, eh, Shekinah Herbal Center eya nye last stop yi ke wòle be miage ɖo be ɖɔkta nekpe ɖe mia ŋu. Eh, fifia gbɔgbɔmekpa dzi ɖe, nu kawoe míewɔna yi ke to hena naɖewo vana na mí? Nyitsɔ ɖe, meyi ɖe gaxɔƒe. Koe ko nyɔnu aɖe va tutum. Oh. Buna be megbɔna yeƒe line joining ge. Sigbo ɖe woɖo ga ɖem tso yevuwo deme yi xɔxɔƒe ta nye counter le vovo. Ke emegbe vɔa ye wòva te ɖe ŋutinye ɖe kuku nam be yele sorry. Yebuna be ne megbɔna yi ŋgɔ tso ge ko matɔ fi ma ko mayi counter bubu. Ale be ko mekpɔe be e regret ete ɖe edzi be yewo ŋma ɖe ŋutinye. Nenema kee mítena mía nɔnɔewo ɖa, xea mɔ na mía nɔnɔewo, buna be wogbɔna míaƒe mɔ me to ge vɔa, wònye amea ye ŋutɔ ƒe mɔ dzi wòle. Gake ada alakpa, enyae mele eme o. Enyae ne wogblɔe hã wòsɔ kplia, míkɔ nɛ nɔ mɔ xem, mía nɔviwo tutum le fli yi ke ye ŋutɔ ɖo be yeawɔ yeƒe nu. Tso fia wò hã nèyina hã le vovo. Le dɔwɔƒewo míkɔ dɔlélewo abe nudada ɖe zikpui dzi na mía tɔwo. Eyi nètso fia ko amea kɔ eƒe asi ƒo zikpui dzi koa, etso dɔ, etso alidɔ, etso dzidɔ. Eyi nènɔ anyi le nua dzi, wòto lãme, ŋgododeƒe nɔ ko ge ɖe lãme nɔ ko va lé dzi nɔ. Eye wòlé dzi ko vɔ, ede ŋusẽ na dzia kpɔtɔ. Gbesiagbe dzidɔ, eya dzi ko nànɔ nànɔ ko vɔ. Wobe medic, wobe ɖo medically, medically unfit wo ye wogblɔna. Fifia Mègadɔ me yi ge o, kple tɔmewo katã. Alo afɔ ŋu nu dzadzram azɔ, eye wòawɔ nenema gbɔgbɔ ma ke wòble gayi alakpatɔ buwo gbɔ. Woawo ŋutɔ lɔkpɔta aɖewo lia, woawo ŋutɔ bua atsyã woƒe amewo bua wo be wo ɖase ɖim be wode dɔ. Evɔ ne èyi afi ma, oho, akpɔ wò avɔ adzra, awɔ ale, awɔ ale, gbeɖegbeɖe, adzra nu, ame aɖewo dzra woƒe aƒewo kura ɖe dɔdada ta. Ɖo maɖe ŋutsu aɖe be aƒe dzram le míaƒe nuto yawo me. Ye meyɔe míeƒo mebe dɔ yae dze tsi aba dzi ta ye be no dzra aƒea ɖo. Ewɔ nublanui nam. Ale be emɔ ƒomevi míewɔna ɖe mía nɔviwo ŋuti, ema hã ɖea fu na mí. Ke ɖe gate ɖe dzinye nyitsɔe nye be, e, nyɔnu kple srɔ̃ŋuvi aɖewo wɔ ko nyɔnua ɖe godi ko ta gɔme, eda awu ko ta gɔme nyigba ne srɔ̃, ta gɔme nyigba ne srɔ̃. Ke ɣemaɣi me ne metsitsiwo va be ke numɔ wɔa, edze be wode kɔnu ne woakɔ ɖe nua ɖa, ebe Kristotɔe nye. Eme koŋ. Eyi nènye Kristotɔ ɖe, Biblia gblɔ be nàwɔ nenema ɖe srɔ̃wò ŋua? Adzɔdzɔ le aƒe geɖewo me. Ko nànya be nu ma, gbɔgbɔ vɔ̃woe hena nu ma vɛ. Ta nyae nègblɔna be míetsri mɛnkeni vɔ Anɔ kontomire ɖum. Eyea, egbe nu makani gbɔ be ɖu kontomire. Ebe enye Kristotɔ, ka nye be ate gɔme le anyigba dzi? Biblia ma fi ke gblɔe. Efia wò ŋutɔŋutɔŋutɔ, vodzu ŋutɔŋutɔ nènye heta gɔme ne anyigba be legbawo nexɔ ne ye. Susu ma ta ye wobe yewoagawɔ legba ke ƒe kɔnu ne woadze be nàlɔ̃. Eze ba, nanewo li kufi ni ko Kristo subɔsubɔ eva trɔ zu concert party aɖewo, eva trɔ zu display aɖewo mi wɔwɔm. Eye nyɔnu be nye Kristotɔ, ebe nye hame proper person le hame me doa gbe ɖa ƒe tagɔwɔe nyigba ɖe srɔ̃. Ema ƒomevia hea nuwo da ɖe ŋutsua kple ɖeviwo dzi. Yi ko akpɔ be ŋutsu aɖewo lia, ne ekpɔ eƒe dzɔdzɔmea, edzɔ ame. Edze abe ga nanɔ esi, aƒe hã nanɔ esi, gake yeatsa amewo ƒe xɔdowo me, elabe srɔ̃ te agɔŋu anyigba nɛ. Eyawo katã hena nanewo vɛ. Ŋutsua ƒe dɔwɔna wɔ basaa kɔ ta mebu ge ave nɔ aha tsu nom. Egbe ƒe ahadzrala ɖewo lia, aha ɖewo ƒomeviwo wɔna ne eyi no ƒe fũ kɔ kpɔ kidney ƒe dɔléle. Eke kidney ƒe dɔléle ma, meyi ge ɖe abo, meyi ge ɖe aboso ka akpɔ kidney le spare part tɔ gbɔ azo. Mele abe, me, mele blo, mele ban, eh, kidney bank meli abe blood bank li be ne wòdzɔ kpata wobe ne wodo ʋu na wò le kɔdzi o. Eya eƒe bank meli o. Edze be ne wokpɔe, edze be wokpɔ be ekae. Maɖo yi ne yevuwo blo, blotsi zi etɔ̃ hafi kpɔ matcha hã, ega ya ke ne le emea, involve menye gavi o. Edze be wòaƒle aƒe, aƒle ʋu na amea ne be wò eƒe kidney ɖeka, eɖe etɔ ɖeka kɔ do nɛ ta edze be edɔ ya ke wòawɔ kple ŋusẽ hafi akpɔ ga yi xɔ tsu ga yi ʋu ƒle ga yi ŋutsu ma tso ʋua ƒle kple aƒe ƒle kɔ nɛ. Wò hã ɖe nye kple wò míata wò ŋua? Eya ta wòdzɔ míalé be ne mía ɖokui be míaƒe kidneywo nanɔ nyuie. Ahadzralawo nɔ nane yɔm be under. Megblɔ nye medɔ gblɔm ame ɖe ko mía because mígakɔ míaƒe gadzidzi le akɔ nɔ ame aɖewo wu mee o. Ne ebe lumee ye wɔ da ɖia, lumea megblẽna kidney o. Gake wokɔ nanewo kemika aɖewo, ame aɖewo tsɔa ats, e, pi, e, nanewo kɔna ɖe aha me. Dome aɖe le dzoa ɖe me. Ye bɔ ya nya nui koe ko dze anyi zi ɖeka. Kaka woyi ahadzrala le gã, wo change hawo ko kɔ bubu replace wo. Ke megawu ame oa, ewu ame le nyanya me. Ye ma, elabe nu mawo mekɔ nɛ ɖe aha me nona o. Tamebubu wɔnɛ be wodze aha nono hafi nɔ aha vovovowo nom. Ke emawo ma eva yi kpɔ dɔléle liver damage. Eya ta wòhiã be míatsri aha mawo ƒomevi nono. Tamebubu hã wɔ nyɔnu aɖewo na wo srɔ̃ trɔ zu ahanoxewo. Nyɔnu aɖewo gba wo kple ŋutsu ɖe ha kɔ ŋkɔ ʋlim elabe ŋutsua ƒe tamebubu da ɖe eme dzia ye wòtsɔe be emae wɔ ge yeale hafi yeƒe susu nadze anyi ta eyi ahanoƒe. Eya ta ehiã be mía kple mía srɔ̃wo ƒe ƒegbedodoa ye wòtrɔ kɔ ɖe mía dome. Mi kple srɔ̃ midɔ ko ye wòtrɔ ŋma ke kplea tɔgbui sososo ne wɔ aleke. Ye gbɔgbɔ ma gbɔna aƒea me nɔ ge no gblɔe nàgblɔ be yenye Kristotɔ. Fifia ye gbɔgbɔ ma trɔ ma elé kpo ɖe asi le aƒea me na wò. Eya ta ɖesiaɖe ye viwo nyi gbɔgbɔ ma. Ne li se ko eku ke kɔ ɖe ɖevia ɖeka ŋuti, ɖevia ɖe kɔ nuvi aɖe ko wobe ɖevia ŋe ebe tsi kɔ dzi. Ne li se ko wogbɔ ɖe ɖevia ɖo wonɔ anyi nɔ ɖeviwo se tsim. Aƒe aɖe me yi dzadzra ge ɖoa, enya ya mese nye be adzexevi kpoku O le O le OWL yiƒe ŋku le gobogobo ma ye wòtɔ ne ɖeviwo va yina wònɔ wo kpɔm. Ne woko kpɔ awɔdzo adze ɖe afi aɖe. Ke ne wòkɔ gadze ɖe afi ma le mɔ ŋu ɖeviwo va yina wònɔ wo kpɔm. Efia be woyi wòtrɔ ɖe etrɔ le aƒea me. Edzo tso xevi dzodzo me va le afi ma. Eya ta ƒe gbe aɖewo dodo ɖe mía viwo ŋu ewɔa ekpɔ ge ko wò ko. Ewɔ ɖe meku ge hafi nàɖe srɔ̃. Emɔ ƒomevi na ɖeviwo va tsina dɔwɔwɔ na manɔnui. Nyɔnuvi aɖewo dze tugbe lakpalakpa fine ava gbɔnye le srɔ̃maɖemaɖe gomea. Eyi mekpɔna ne ɖewoe nye be wo fofoe ƒo fi de wo. Eyi mekpɔna ɖewoe nye be wo mamae ƒo fi de wo. Egbe viwo hã ƒe ameyiŋtsi mabumabu kple ameŋuɖiaɖia wɔnɛ be ya dzi kui kɔ eke ŋu ko wogblɔ nya kpla. Míalé be na mía ɖokuiwo bene wòanyo na mí. Shekinah Herbal Centre koe nàte ŋu akpɔ dɔyɔyɔ le eyawo katã me. Ame aɖeke meli yawo katã gblɔ ge nɔ akliae ne wò nyuie nàse egɔme o. Ame aɖe li mi kple wo kple srɔ̃wò dzre wo alo wo kple viwòwo dzre wo ma ne nane dzɔdzɔ ma eye wòko xa kɔ. Wɔna li wowɔna ne xa eye wòko xa ŋu kplɔ kɔ xa koe adzro nya na mi la. Eŋu akplɔ xa koe adzro nya na mi. Anɔ nya gblɔm kple xa ŋu kekekeke kɔa dom aƒea me katã wɔ basaa eye dɔléle kɔ le aƒea me. Eye aƒe aɖewo me lia atita ɖe li. Ne gbe aɖewo gbe lia wòayrɔ aku. Ke ne ɣeyiɣi wògadze akea, aƒo ase, eye wòƒo se atse akutsetse, atikutsetse yi ke doa go ma, eʋuna ɖe aƒea me katã nye srɔ̃maɖemaɖe, dzikuidzikuidzidzi, dɔléle dzeaglãwo, dɔléle masetoŋuwo, eku kpata kuku, edɔƒewo dzi madzemadze, srɔ̃maɖemaɖe ŋu basabasawo sɔŋ anɔ aƒea me. Ke ne woli ʋuua, atsia gava kuna, ke wokpɔ gbɔdzɔe vie, ne atsia gava dze, atita gadze ake ko vɔ, numewo gawɔ. Kpakple be amea ne wòda atsia dzi gbe ne wokɔ ɖi zã, ekpɔe le nyigba be newo sugbɔ kaka wòaɖi va ko ne wobu le atsia te. Eya ta wòhiã be nàdze xɔlɔ̃ kplim lo. Ne èdze xɔlɔ̃ kplim la, vovo ge hafi lo. Dzigbɔɖi vie ko vo ge, nyemeble ge o elabe wonam ŋusẽ ma, wonam nya ɣaɣla ma ƒe gbogbo mae mele ƒe wuiade pɛ. Ye ne megblɔ nye nya na amewo, amewo mexɔnɛ se o, ɖevi sue ya, fike nèkpɔ nya ya le? Eye ŋutsu ma, eya na mege ɖe polisi dɔ ma, ye koe ye ŋutɔ nɔvia ɖe nye srɔ̃ eŋuti Nye viwo katã ŋuti wɔe basabasabasa. Yi ko nye wògbɔ tso blugbe dzi va le gbɔ, ye va nɔ aƒe ɖa nɔ nu ɖa ne nyɔnua, ne ŋutsua. Ye me papa, meɖe ku medzi magblɔ nya ɖe ne wò lo. Daɖia ɖee, mekpɔm be eye nye wò agbawo katã ne anyo ɖe mana ame bubu nava nɔ gbɔwò, nanɔ ga ɖom ɖe kɔƒea me nɔ daɖia dzi kpɔm oa? Wòbe wò ɖevi sue ŋke nèkpɔ nya na wo be ye na srɔ̃wo katã kple viwo dzo gbɔwò. Ke ye megblɔ nya ma ko ŋutsua megakpɔm o ne nyuie o. Mexɔ nya ma dzi se o elabe nyɔnua hã lɔ̃e. Ke emegbe sẽe kɔ nyɔnua va ku. Mese be nyɔnua va ku. Meyi aƒeme mado gbe na ŋutsu ya. Egbedodo ma doe ko be medze agbagba nuka dim mele be ye newɔ ne mebe maya ɖe. Eye meva ɖo tsɔtsia le ma nyemete ŋu ɖui o kɔ mage ɖe polisi me. Ko ye wòna meyi ɖe polisi me. Nyemekpe fu hafi do polisi wu o. Ke ebe medze agbagba ŋutɔ. Nui ta ye biam nye be hafi ye da yina kuku gea, ʋegbe yiwo dom wolea, ɖe wova kɔ ɖovu kɔ te ɖe nume nɛ. Eye yeɖo ŋku dzi be ee, ye vi ɖeka Nigeria ŋutsu aɖe va dzi kplɔ kplɔe Nigeria wòve ku ɖe Nigeria gbe dzia, ŋutsua be yebe ee, wòbe yee nye ame yi ke nye gbɔgbɔ ge ɖe ŋutsua me va ɖi. Fi ma akpɔ be gbɔgbɔ te gena ame me, srɔ̃wò nawò nane ƒomevi yi ke ne menye ŋka nye ŋka a, nyɔnu ya menya paa eya, ŋutsu ya meɖe paa eya, ŋkee dzɔdzɔm, edze be naƒo dzigbɔɖi. Ɖewomahi ŋutsu ma ele gbadzadzi vɔ exaxa adzotui. Fifia woɖe ŋkume ame wò ŋkume kɔ ɖo ɖe kɔme bubu ƒe ŋku tso ŋkume nyi ta ne ƒo woa menya o. Eya tae menɔ wɔ gblɔm be, dze agbagba nàva eɖi aɖewo li míaɖe le mía ɖokui ŋuti. Ame aɖewo li nɔ míame xɔwo me. Wonɔ xɔ me nɔ ŋu ɖom na mí, nɔ míaƒe nuwo fim, nɔ dzre dom mí kple mía srɔ̃wo dome. Eya ta nyae megblɔ nyɔnu aɖe gbɔ va gbɔnye nyitsɔ gblɔ be nyateƒe nyae megblɔ nyitsɔe eye mena ye direction ye ko liquid alo kɔ ɖe yeƒe xɔ me ye le tsi. Ya ka yeva kɔ ɖokoe kpɔ ko ŋutsu aɖe ko fɔ ko awu ɖe le ka ŋuti abe ɖe wodo ka ɖe gli ŋuti ene vɔ ye medo ka ɖe yeƒe xɔ me o. Awuwo ɖewo keŋ ɖe ŋu fo ŋuwo keŋ kɔ ɖe awu abe ma ye bag me ne kɔ ko klã ye be yedzro ko ye ko dzo ye ko ye nyɔ. Menya lɔ̃ dɔm ye le hã o. Ye me be meɖe mi buna be nya yewo gblɔm le le akpa o be menye nenema o wobe nya tsikewo xɔ asi me be tsikewo xɔ asi. Ne va zi ɖeka ne nya wɔ zi ɖeka ko evo forever. Ale be me mɔ kplɔ na mi ɖo wonya dze. Mía tɔ aɖewo gblɔ be yewo ɖo kplɔ ne mami wɔta, yewo ɖo kplɔ ne evi sue, wobe tɔme tɔme tasi, wobe aleke le ɖo kplɔ nyi lo eye mi ɖo kplɔ ye ko tɔfi kple nuwo kɔ ɖe edzi. Wòzu adzetɔ ma ŋutɔ ye ŋua wo ŋutɔ nɔviwò, wo ŋutɔ dawò, wo ŋutɔ fofowò, wo ŋutɔ tɔgbuiwò viwò, wo ŋutɔ aƒelika aɖe. Ɖevi ma mi kple mi le boarding house na ɖe ama mi tsi le wò kpɔ wɔ wò ɖe le gbɔgbɔ ma. Mema ye ƒomevi ŋua wɔmee ma. Eyi ne yi tsikuƒe ŋdi ga wuiɖekɛa, eyi tɔ me tɔntɔn etɔ ma do go va yi va yi wo ne kpɔe ye wò ɖe wò. Emawo ƒomevie, that is not the software, that is not the way. Mɛ mɔ mɔ dzi nàkpɔ ɖi ate akɔ kpe ɖe ɖokuiwò ŋuti o. Alo nàwɔ wò tugbedzedze nadze kpɔ wò ɖe sia ɖe le atsuƒe lo. Gake wò tugbedzedze katã la nye le atsuƒea edze abe ɖovu ɖo ɖovuvuvu le srɔ̃wò ƒe ŋkume. Mekpɔ wɔ naneke o. Eyi ta ame aɖe ŋutsu kple nyɔnu li woate ŋu adzi vi simple aɖe ka alo gake eƒe gbɔgbɔwo na gblẽ gblẽ mi kpli domea ye woxe wò mɔ ne wò nyɔnuvia. Wodo wò kpɔ fault meli o. Eɖewo le wo do ge kpɔ wobe wòazie. Ke ye woxe mɔ nenemaa, ke ŋutsu ya nɔ ahiã wɔm. Wokɔ ahiãwɔgbɔgbɔ de ŋutsu ya me. Ke ye wòyi afi aɖe ɖevi fo ɖe be ɖe gbe ŋuti kɔ ne ŋutsua be yedo fu ye kɔ. Ke wobe ya vidzi la dzim yele ta do go aƒea me ne ye. Do go aƒea me ne ye gblɔ mi le nɔbli nɔbli ne do go aƒea me kple avi. Ke ya ame aɖewo doa go yina afi vɛ dzia vi. Ta amewo ƒomevi be wògblɔ na wo be evi madzimadzi megagblẽ atsuƒe ne o unless nyenye meli o. Vɔ ne nyemeli o ase kina eme kuku go. Eya ta megblɔ na wò be, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe magblɔ eme be nege ɖe wò aƒe mea? Nege ɖe wò aƒe me. Nege ɖe wò aƒe me be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ma nana nàzɔ agbenɔnɔ. Akpe. Ke ne wòzu be ame aɖe ŋutɔe wɔe be heyawo tɔgbi fu ɖem na amea ye wòge ɖe mia dzi le Shekina ɖe, ɖe miate ŋu aɖo aɖaŋu na amea agakpɔ gbɔ be amea nakpɔ dɔyɔyɔa? Meɖo aɖaŋu na amea, nyateƒea counseling section hã le eŋu fifia. Meɖo aɖaŋu na amea, nanewo lia ŋkɔ ƒo na amea kɔ dzo. Nanewo lia aƒea, aƒea ŋutɔŋutɔŋutɔ ya ne eva gbɔa, aƒea enye renovation. Ke dze be wo renovate. Elabe eƒe floor tiles wo katã dze adru, tsileƒea dze adru, hall la dze adru. Ke dze be wo change tiles wo katã eye woagbugbɔ a paint aƒea nyuie hafi ne ga dzi nèle nakpɔ le aƒea ta. Eye be wò amegbetɔ ma neva wò bɔdia katã dze adru. Leke bɔdi dze adru la neva gbɔnye me gblɔ ge no. Eya ta wòdze be nàva. Nenye be nèvaa, ke mefia wò ɖe nàwɔ ko aganɔ dawo dzi dzi elabe adru mɔ dzedze nye dziƒoƒo ma ɖewo tsona mía ŋutɔ míaƒe ŋumanyewɔwɔ aɖe gbɔ. Avɛ di ame aɖe ŋume manye ta evetɔ menye meka ƒomevi o, evɔ ke gblẽ dowòme. Eye ŋubiã ƒoɖiƒoɖi hã te ŋu wɔnɛ. Susu mawo ta medze be nàfe kple nye nyawo o. Eya tae megbɔgblɔ na wò be, Ne èva gbɔnyea, Mawu ŋutɔ ɖe ga fiam, nye hã makpe ɖe ŋuwò. Ame aɖewo vana megblɔna be, Nàɖe kuku ne mama o. Eya ɖe kuku ne mama ko, vɔ atike aɖeke meli mana o. Ame aɖe ko vidzĩ ɖe asi ɖeka va, megblɔ nɛ be ɖevi ma etɔ ŋutɔ dim wòle. Ne wò, ne èko ɖevia fia ye nɔ anyi le tɔ ƒe xɔ to fia ko ɖevia gbe tsi ge. Ɛɛ, eye wògbe ko ɖevia kue. Nyateƒea ko mekpɔ, menye be nye xɔ ga dzi o. Vidzĩ ma nèle ɖe asi, ɖevia etɔ dzim. Ke ne yi ɖe tɔ gbɔ, ne ku yi tɔ gbɔ fia, ko dzagba ko yi tɔ gbɔ fia ko nɔ anyi ko kpe tsi tɔ ƒe xɔ me ne ɖevi ma wòno fia ko ɖevia haya. Efia be edzo sɔ kɔ na ame bubu. Fifia ma aƒe sia aƒe mee wowɔnɛ o, nɔna correct o. Aƒe aɖewo me woli ne wòe ko wokpɔ nya. Ta nyateƒetotoa, milé be na mía ɖokuiwo, míame nu, míame azɔlizɔzɔwo, eye mía míavɔ̃ amegbetɔ, elabe amegbetɔa ate ŋu atso mɔ ɖesiaɖe ne wòko dome gblẽ. Yo, hafi menya be míaƒe ɣeyiɣia hã ede vɔ, nya nyawoe le asiwò ne mí. Gake ya hafi mía alé ŋku ɖe nya bubuwo ŋua, menya be le kɔsiɖa bliboa mea, ènɔna teƒe aɖewo. Ne wòanyoa, àte ŋu ana míanya afi yiwo nènɔna be míate ŋu age ɖe dziwò le kɔsiɖa bliboa mea? Akpe no. Ne Mawu fɔ mía etsɔ me le Ashama Engine Petrol Station nye dɔwɔƒe Shekinah Herbal Center le dziƒoxɔ dzi Patrick Plaza. Etsɔ ŋdi ga adre se ɖe ŋdɔkutsu ga eve me ɖe ku ga eve. Mese be dɔwɔƒe, ɛ, dɔwɔƒe yeye aɖe ʋum ɖe teƒe aɖe ɖe, maƒo nu tso eŋu ne mí oa? Yoo, dɔwɔƒe yeyea ʋum mele nye Shekinah Herbal Center ƒe headquarters yeyea. Meʋum ɖe Klagɔ motorway gã dzi. Ke ne amewo le Klagɔ la, ele Total petrol station axa dzi hedze ŋgɔ motorway-a dzi. Fifia ne le moto ya dzi ne kpɔ xɔ ma yellow and green, fidzimi kple egbemumu kɔ, woŋlɔ ɖi be Shekinah Herbal Center. Fifia wova wo upgrade hã be Shekinah Herbal Clinic and Research Center kɔa, nenema mi yi ʋe ma. Ke fia be sɔ viea. Me va yi ɖe motorway gã dzi kɔa, ele simple ne megatsi ama va Ke ɖeko le be míanɔ teƒea kpɔm da ɖe anyi. Me ɖe koe. Ɛhɛn, be ne wòzu be eva mɔ dzi va na míenya be yeʋua, ke yowòme mɔ mabu ɖe mí o, me nenema? Me ɖe koe. Ok, gake etsɔe gbɔna. Etsɔ mele Ashama Engine Petrol Station. Ke ku ɖe agbe mele Abotuasi. Eva glo Abotuasi Shekinah Herbal Center tɔwo. Wonye yɔm ale gbegbe, amewo nye dzim le Abotuasi. Mi amewo katã le tɔ godo kple tɔ ŋgɔ le Abotuasi enutowo me. Likpe kple tɔ mawo katã nye dzim aɖee. Elikpe, nuka, dzowo ƒo xlãe zã, ale be ku ɖe agbe me le mia dome le abotuasi, ga adre va se ɖe ŋdɔkutsu ga eve, ŋdi ga adre se ɖe ŋdɔkutsu ga eve le abotuasi. Shekinah Herbal Center yi ke le abotuasia, ete ɖe police station-a ŋuti dze ŋgɔ RC sukua le abotuasi. Ku ɖe agbe tso ŋdi ga adre se ɖe ŋdɔkutsu ga eve me miekpɔ ge le abotuasi ku ɖe agbe. Ke ne Mawu fɔ mi yawo ɖe agbea, Shekinah Herbal Center yi ke ne le xɔxɔea, minye kpɔ ge le afi ma. Xɔxɔe dɔwɔƒea dze ete ɖe CNB ŋuti afi wònɔ tsã. Ke fia be kɔsra ya me afi nɔ ge nàla. Eya gblɔ mele. Ɛhɛn abo le xɔxɔe nye ya wò ɖe agbe. Ale be mia dze agba ne mia do go be nu yi ke ne ƒu ɖe enu ɖee ne Mawu ta wò hã avo. Sogago ƒe dɔwɔƒea, Sogago ƒe dɔwɔƒea ele station gã, station gãtɔ le mɔto. Fi woɖɔ ho ʋu le aɖidomeʋu le kple tɔmɔ. Ele station gã yeyea wowɔ le mɔ gãtɔ aƒlawu mɔ gãtɔ le Sogakɔƒea. Fima Shekinah Herbal Center Sogakɔƒe tɔ le fifia. Ale be te ɖe ablɔɖe alo Freedom FM ŋuti. Afima ye enenye kpɔ ge le Fiɖagbe, Friday. Fiɖagbe akpɔm le Sogakɔƒe Shekinah Herbal Center. Efia be ne metso xɔxɔea, megbɔna va Sogakɔƒe Friday. Ŋgbãtɔ medze be nawɔ ɖe game dzi. Xɔxɔe dzidzi ta ne mekpa xɔxɔe ga eve ma me kɔ. Edze ma, ma nye ŋutɔ ke kua ʋua hã, edze maku ʋua gava ɖo Sogakɔƒe kple susu ya be ne makpɔ wò hã gbɔwò ko atrɔ. Ke Memleagbe mele Asiama, Kɔsiɖagbe Hilltop Hotel le Accra Girls gbɔ. Yehowa Mawu Ŋusẽwokatãtɔ dzi kple anyigba Wɔla nawɔe na wo loo, elabe nam ŋusẽ ma, amagbewo li made ŋu yɔ me, eŋu la me, alɔ kpli, egu. Ɛ? Ame aɖewo yɔ me da, da, da asi na agbotsi hã nye agbotsi. Agbotsi gazewo ɖena ɖe egbe me kɔ ati dana ɖe ŋua, titsa ge gbo sukuviwo do li hlo. Ema ye hã gbɔgbɔ wònye. Woyɔna dam nanɔ dzoe kum eye ami me zɔm. Eŋu basabasawo katã dzɔdzɔ ɖe dziwò ŋu ne ŋu dzra hã meƒle ge o. Ame aɖewo yɔna ame de agbotsi si me. Ese ma? Gbe ɖeka be dze medzro afia ɖe teƒea gbɔ kpɔm makpɔ kɔ mea me me ne mina kpɔ egbɔ kpɔ ge le eƒe aƒe blibo katã du gã ŋutɔ wònye ye ɖeka tu kɔƒe gã megbɔ kpɔm evia ŋutsuvi ɖeka Kwame srɔ̃ vɛ le agbotsi gbɔ gbɔ be nu ya wɔm Kwame kple nɔwo la tɔgbui agbo koe agblɔe na mí tɔgbui agbo koe adro nya na mí tɔgbui agbo mi me se nya ʋĩi le gbɔgbɔ kple ŋutilã me ya fima ma ke aƒenɔ ke ya wɔna le yi ko metrɔ Va yɔ elɔ xɔ katã ɖe edzi mí wɔwɔ me ye. Yo, míaƒe nukpɔlawo, eh, mía, nye kple Prophet Dr. Ebenezer Jacob Shekinah Herbal Center dɔdzikpɔla, míawoe kpɔm, eh, míawo kpɔm nèle le TV-a dzi. Eh, hafi ɖɔkta naɖe asi le mía ŋua, menya be nya geɖewoe le esi na mí gakea, ɣeyiɣi manɔ anyi ta ele be míawu egbetɔ hã ɖe afii. Eh, kɔsa gbɔna me ɖe, egbe lawo gbe, Nya kawoe gale asiwò ɖe mía ŋu be míate ŋu a anɔ klalo? Yo. Míake to ɖi ake ŋku ɖi agado go. E, nyitsɔa gbɔna míame lãmesẽnyawo vava ge, gbɔgbɔmenyawo ke mígadzi yi ge. Zi geɖe aɖewoa, gbɔgbɔ ŋutɔe tsã yɔna be kɔsiɖa ye gblɔ be ale. Eya ta mete ŋu dɔ ŋkeke aɖeke be egbe ne etsɔ ne megbɔna maƒo nu tso kidney ŋu ŋuti ne emɔ ɖea woɖea mɔ nem. Gake ne instruction va be egba ƒo kple eya nya eta gbɔnye va me nye ke gbedodoɖa gbɔnye va me ƒo nu tso ke ya ke me wɔnɛ ma ta upon direction from the omnipotent, omnipresent, omni everywhere. Ke fia be ɖeko wòle be nànɔ mɔa gbɔ ne nàkpɔ mí be nya yi le sia be wòava gblɔ. Eŋu nyuiwo gbɔna, nya nyuiwo gbɔna, nanewo be ɖe zia te menya o, nanewo be ɖe suɖuia te, da ɖo mlo suɖuia te ne mlo dzi menya o. Wo megavɔ̃ kura o, kɔsi na egbe. Mi eye míazɔ ne ƒea nanyo na mi ƒea me la, exɔ yawo le ave me, tsi gbe ma, míagbugbɔ woatso, awu ŋu, nu ɖesiaɖe nayi dzi. Ee, ƒea ma, wedding gbagbewo, engagement gbagbewo, marriage, nka ho, marriage ceremony gbagbewo. Ado ɖi gãgãgã kpekpekpewo nadzɔ le aƒewo me. Ekuwo nate ɖa le mía ŋu. Ekuwo te ge ɖa ke ne mɔli kokoea megbɔna o. Eya ta dze agbe míanɔ to ɖom, manɔ nuwo fiam wo vivivi. Nyemebe srɔ̃a ne gɔme tem anyi o loo. Miva míaɖo nuwo ɖo ko ne wòanyo. Míaƒe nukpɔlawo, míeda akpe ne mi. E, e, ɖɔkta ƒe nɔmba ele screena dzi. E, meɖe kuku dze agbagba be nàŋlɔ nɔmba ne nàte ŋu ayɔ ɖɔkta. Ɖɔkta be yemewɔna consultation le line-a dzi o, le phone-a dzi o. Ke boŋua, meɖe kuku fi kae nèle be mate ŋu ava do go wò? Fi ka to ge mala? Ɖewohĩ medze si afi ma o. Ne wòdzɔ nenema, anyo wu be nànɔ consultation wɔm le phone-a dzi. Abe ale mieɖo to ɖɔktaa, Ebe nya aɖewo lia, ne eva nɔ anyi ɖe ye gbɔa, hafi yekpɔna nua, ewɔ abe video yi ke Mawu ɖena fia nɛ. Ta meɖe kuku anyo be miage ɖe edzi miate ɖe eŋu be nya yiwo katã ku ɖe míaƒe agbewo ŋu, míaƒe lãmesẽnyawo ŋua, gbɔgbɔ me kple ŋutilãme siaa be wòakpɔ wo gbɔ na mí. Ɖɔkta, ke mada akpe ɣeyiɣia mesɔ gbɔ o ta míanɔ wɔm vivivivivivivi hafi eƒea nawu nu gake manya be ate ŋu aɖe nyawo me ɖe na mí adodoe. Ke mada akpe egbe ƒe dɔ. Ɛɛ magblɔ be kɔsiɖa me nenyo ee si ke na dɔwɔƒea neyi ɖe edzi. Ɛɛ Mawu hã nena dɔwɔvi adodoe o, ame yiwo ase wò dɔwɔna gɔme be woawɔ dɔ kpli wò. Dɔwɔviwo sugbɔ. Dɔwɔna sugbɔ vɔ dɔwɔviwo mesugbɔ o. Adodoe ke na wò dɔa. Akpe na wò, Mawu nye na ge. Yoo, míaƒe nukpɔlawo, míewu egbetɔ hã nu. Kɔsrɔ̃ me ɖe nye na mi katã. Ne, ne Mawu na mí agbea, egbe la gbe hã, míagado go le TV Gold. Ŋdɔ me nenyo, kɔsrɔ̃ me nenyo na mi katã. Mawu ne dza tsifafa ɖe dɔ ɖe sia ɖe dzi, ne yra ɖe míaƒe sinudɔwo dzi be míanɔ agbe wòana mí lãmesẽ. Míagado go. Bye bye.